Үтүө күннэн күөх экранынан олорор күндү көрөөччүлэр! Саха тыла үрүйэ уутуну ыраас, сир симэҕинии сиэдэрэй диэн саха народнай суруйааччыта, тыл маастара Амма Чыгыйа хоһуйбута. Ол курдук эһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах саха тылын таптыыбын диэн биэриини көрөҕүт. Добрый день, уважаемые телезрители! Вы смотрите очередной выпуск нашей передачи «Я люблю якутский язык». Как сказал Александр Сергеевич Пушкин, желудок просвещенного человека имеет лучшие качества доброго сердца, чувствительность и благодарность. Итак, сегодня мы с вами поговорим на тему «Еда», а также будем учить лично возвратные местоимения. Ол курдук биһиги бүгүн ас үөл диэн теманы кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ бэйэни солбуйар ааты үөрэтиэхпит. И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученики 15 школы Настя и Виталий. Үтүө күнүн оҕолор. Үтүө күнүнэн. Итак, начинаем знакомство с новыми словами. Иһит. Иһит. Посуда. Быһах. Быһах. Ага. Нож. Сүгэ. Сүгэ. Топор. Эрби. Эрби. Пила. Таз. Таз. Стеклянный. Мас. Мас. Деревянный. Тимир. Тимир. Железный. Сыты. Сыты. Острый. Суй. Суй. Вымой. Сот. Сот. Сотри. Ур. Ур. Положи, поставь. Хомуй. Хомуй. Убери. Алдьат. Алдьат. Разбей. Түннүк. Түннүк. Окно. Орон. Орон. Угу, кровать. Олоппос. Олоппос. Стул. Хос. Хос. Комната. Аан. Аан. Дверь. Оһох. Оһох. Печка. Иһит. Иһит. Ага, посуда. Киэҥ. Киэҥ. Просторный, широкий. Онтон билигин бу саҥа тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүөҕүҥ уонна үөрэтиэҕиҥ. Тэтэрээппитин, ручкабытын ыламмыт сурунан барабыт. Иһит – посуда, быһах – нож, сүгэ – топор, эрби – пила, таз – стеклянный, мас – деревянный, тимир – железный, сытыы – острый, суй – Вымой, уур, положи, поставь. Хомуй, убери, собери. Алдьат, разбей. Түннүк, окно. Орон, кровать. Олоппос, стул. Хос, комната. Аан, дверь, оһох, печка, иһит, посуда, киэҥ, просторный, широкий. Ребята, образуйте форму винительного падежа. Ары, эт, үүт, илии, илии, оскуола, оскуола, сөп, атах, атах, оһох, Оһох, ыскаап, ыскаап, килиэп, килиэп, кымыс, тиис, аһа, түннүк, түннүк, сөп, оҕо, оҕо. Уонна бүтэһик тылбыт доҕор. Доҕор. Угу. Начинаем делать упражнение. Угу. Закончила, да, Настя? Да. Начинай. Арыны. Арыны, сөп. Эти. Эти. Үтү. Үүтү. Илини. Илиини. Ага, сөп. Оскуоланы. Оскуоланы. Саамай сөп. Атыгы. Атаҕы. Молодец. Оҕоҕу. Оҕону. Оһоҕу. Саамай сөп. Салгыы Виталий. Ыскаабы. Ыскаабы. Молодец. Килиэби. Килиэби. Саамай сөп. Кымыһы. Кымыһы. Тииһи. Тииһи. Түннүгү. Түннүгү. Оҕунньу. Оҕону. Доҕору. Доҕору. Молодцы, ребята, вы отлично справились с этим заданием. Итак, мы идем дальше. Лично возвратные местоимения на якутский язык переводятся как «бэйэни солбуйар Группа лично возвратных местоимений представлена словами «бэйэм» – «я сам», «бэйэҥ» – «ты сам», «бэйэтэ» – «он сам», «бэйэбит» – «мы сами», «бэйэҕит» – «вы сами», «бэйэлэрэ» – «они сами», которые образованы от основы «бэйэ» при помощи притяжательных аффиксов – Двойное название этих местоимений, как личные и возвратные в якутском языке, принято на основе учета их значений. Семантика лично возвратного местоимения составляется из значения слова «бэйэ» и притяжательного аффикса. В современном якутском языке «бэйэ» употребляется «а», как собственно возвратное местоимение в форме некоторых косвенных падежей. Бэйэни харыстаныахха надо беречь себя. Б как возвратно-притяжательное местоимение, выступая в качестве первого компонента именного изофета. Бэйэ киһитэ – свой человек. Бэйэ үлэтэ – своя работа. Лично возвратные местоимения склоняются как притяжательные имена существительные. В предложении они служат преимущественно подлежащим или дополнением. Далее давайте встретимся с нашей умницей Сандарой. Интересно, что она нам сегодня расскажет? Добрый день! Друзья, давайте посмотрим, как переводятся якутские фразеологизмы на русский язык. Джапкурдук – небольшой, но аккуратный и изящный. Дьэбин – потемнеть лицом, помрачнеть, нахмуриться. Ибир-дагаммат – не показывать вида. Ийэттэн төрүү сыгынньах – в чем мать родила. Имэрийэ көр – смотреть ласкающе. Ис иччитэ – чрезмерно пузатый ребенок. Көлөһүн балаһын алынна – вспотеть, покрыться испариной. Көлөһүнэ сарт түстэ. Пот льет градом. Көнтөс буол. Стать несгибающимся в результате травмы, болезни. Ис киирбэхтик. Обаятельно, очаровательно, душевно. На этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, вам было интересно. До скорой встречи! Оҕолор, тардыылаах аат тыл ханнык сыһыарынан үөскүүр этэй? Ким этиэй? Тардылаах ат тыл ым ым сааһырынан уоскур. Саамай сөп. Тардыылаах аат тыл ым сыһыарынан үөскүүр. Холобура, Холобура, аҕам, ийэм, аҕам, ийэм, дьиэм, балтым, атым, дьиэм, кинигэм. Маладьыастар, олус үчүгэйдик өйдөөбүккүт. Билигин тардыылаах аат тылы хатылыы таарыйа эрчиллии оҥоруохпут. Мин эһиэхэ алта тыл биэриэм, ол тылы туһанаҥҥыт этии оҥоруохтааххыт. Чэрэ, оскуолам, оскуолам, учууталым, учууталым, дойдум, дойдум. Үөрэҕим, үөрэҕим, үлэм, үлэм. Уонна бүтэһик тылбыт ытым диэн тыл. Итак, начинаем делать упражнение. Угу. Закончили? Ага, с кого начнем? Давай, Виталий, начинай. Оскуолам чугас буолан, үөрэнэргэ олус табыгастаах. Олус үчүгэй. Дальше. Учууталын күрэһэ кыттан, маҥнайгы миэстэни ылбыт. Молодец, учууталым күрэххэ кыттан маҥнайгы миэстэни ылбыт диэтэ. Салгыы. Дойдум сылаас тыныһын төрбөтүт төрүт буорбун олус ахтабын. Төрөөбүт төрүт буорбун олус ахтабын. Салгыы. Атын үрэхтибэрэ үөрэбим ордук. Атын үөрэхтээҕэр үөрэҕим ордук диэтэ. Салгыы. Элэм олус үчүгэй. Үлэм олус үчүгэй. Ытым атта сылдьыт. Ытым аата суолдьут диэтэ. Молодцы, ребята, вы отлично справились с этим заданием. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги ас-уол диэн тиэмэни кэпсэттибит. Саамай сөп. Уонна тугу үөрэттибитий? Бэйэни солбуйар аты үөрэттибит. Оннук. Уонна бэйэни солбуйар аты үөрэттибит. И на этом мы завершаем очередной выпуск нашей передачи «Я люблю якутский язык». Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар устаҥын, баай дууһаланыҥ, өлбөт өйдөнүөн диэн саха народнай суруйааччытын этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөҕүҥ. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри!